Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Cyfrifo tebygolrwydd gyda'r dosraniad normal. Os ych chi'n cofio o'r fideo blaenorol, dyma siap y ffwythiant dwysedd tebygolrwydd ar gyfer hap newidyn, lle mae x a dosraniad normal gyda chymryd yr miw, mae o gwmpas y miw, a sigma yw'r gwiriau safonol neu sigma sgwar yw'r amrywiant. Beth yw'r nodweddion hwn? Mae cromlen y ffwythiant normal yn dilyn siap clwch. Mae'n gymesurol o gwmpas x yn haflu miw. Mae pwyntio ffurfdro gyda fe, lle mae fe newid o un cyfeiriad i un arall, a'r y pwyntiau lle mae x yn plus yn neu minus sigma. A wedyn mae braidd dim, mae hwn yn bwysig, o arwynebedd o dan miw minus, llai na miw minus 5 sigma, neu x yn fwy na miw plus 5 sigma. Does dim, a cofiwch o dan y graff yw lle ni'n dod o hyd i'r tebygolrwydd. Felly mae'r ffaith bod dim arwynebedd nes law, braidd dim arwynebedd ar y ddau pen yn bwysig. Gan gawn y tebygolrwydd o'r arwynebedd o dan y gromlin normal, gallwn ddweud gyda chywirdeb eitha manwl bod yna ddim tebygolrwydd llai na pan mae x yn llai na miw minus 5 sigma neu x yn fwy na miw plus 5 sigma. Rhaid, os gellir modelu x gan y dosraniad normal gyda chymryd yr miw a gwiriad safonol sigma, hynny yw yr amrywiant yn sigma sgwar, ni'n gallu dweud bod gan x dosraniad normal gyda chymryd yr miw ac amrywiad sigma sgwar ac ysgrifennu yr un peth. So mae hwn yn dweud yr un peth. Mae x a dosraniad normal gyda chymryd yr miw ac amrywiant sigma sgwar. Dyna'r ddau barametr sy'n mynd yn y braced. Bod y reol ar gyfer y dosraniad normal yn gymleth ac yn arwain i gyfrifo tebygolrwydd anodd, os oes rhaid ei gwneud gyda'r fformula, gallwn osgoi'r cyfrifo anodd yma gyda defnydd o dablau ar gyfer tebygolrwydd neu, yn ddiweddar, mae cyfrifonellau yn gwneud y cyfrifo yn rwyddach ffydd fel y dangosir yn yr enghraifft ganlynol. Enghraifft 1. Gan ddefnyddio'r ffaith y gall mas babanod newid-anedig gael ei modelu ar y dosraniad normal gyda chymryd yr 3,141 gram a gwiriad safonol 262 gram, cyfrifwch y tebygolrwydd a bydd y babi nesaf i gael ei eni mewn ysbyty mamolaeth a mas rhwng 3 a 4 kilogram. Felly, mas y babi nesaf i gael anedig mewn gram ni'n mynd i alw'n M. A mae M, y dosraniad normal, gyda 3,141 gram fel y cymryd a 262 wedi sgwario fel yr amrywiant. Felly ni'n ysgrifennu fel awr i ni gofio beth sy'n digwydd. Ni angen y mas rhwng 3 a 4 kilogram. Felly rhwng 3,000 a 4,000 gram. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r cyfrifiannell yma. A dyna beth i ni'n mynd i wysgu ar y cyfrifiannell. Felly ni'n mynd i menyw 7 ar gyfer ystadegau a wedyn 2 ar gyfer dosraniad normal. Mae angen gwerth isa a gwerth ucha. Ni angen y tebygolrwydd rhwngddo. Felly ni'n gosod yr un cynta mewn, y 3,000, gwasgu hafal, equals, dod i'r 4,000 mewn, gwasgu hafal, 262 ar gyfer sigma a 3,141 ar gyfer cymryd. A wedyn mae'n rhoi'r ateb i ni. 0.7042 sy'n mis ar oll rhifau 4 lledegol yn iawn. Felly mae'r ail un angen mas yn llai na 3,5 kilogram. Wel, mae'r rhaglen ar y cyfrifiannell angen gwerth isa a gwerth ucha. Wel, mae
gan bod braidd dim siawns o gael gwerth yn llai na minus 5 sigma, yn y sefyllfa ni, mae minus 5 lluosi 262 yn rhoi 1831 i ni. Felly, ond i ni ddod i 1831 fel y pwynt gwylod, neu hyd yn oed llain yna fel 1800, neu hyd yn oed 0 fel y pwynt gwylod, dylsen ni gael yr un ateb. Felly, gosod 1831 mewn fel y gwylod, 3500 mewn fel yr ucha am yr sigma a'r mew yn y cyfrifiannell. Felly, dylen ni gael yr ateb yna yn dod allan. Hyd yn oed os ydych chi wedi dod i 0 mewn, dylech chi gael yr un ateb. Checwch bod chi yn cael yr ateb neu dylwch y fideos chi am a newch yn siwr bod chi yn cael yr atebion yma. Angen i ni gael mas yn fwy na 3.85 kg. So fwy na 3,850 gram yw hwnna. Felly ni angen gwerth ucha nawr. A gwerth ucha, dim ond bod dyn ni gwerth ucha yn fwy na mew plus 5 sigma, sy'n rhoi i ni 4,451 fel y gwerth ucha, neu hyd yn oed 4,500, neu hyd yn oed 5,000, a ni'n cael 0.0034 fel y tebygolrwydd. Drowch chi rhifau yna mewn i'ch cyfrifiannol i weld os ych chi'n cael yr atebion yna allan. Enghraifft 2. Gallwn fodelu taldra gwryw gyraff sy'n oedolyn gan ddosraniad normal gyda chymedr 505 cm ac amrywiad 650 cm sgwar, taldra y gyraff. Darganbyddwch y tebygolrwydd y bydd taldra a'r oedolyn gyraff gwryw nesaf o'r math yma i gael ei weld yn fwy na 492 cm. A wedyn bydd taldra a'r oedolyn gyraff gwryw nesaf o'r math yma i gael ei weld yn 5.3 metr i'r 0.1 metr agosa. Nawr, mae'r cwestiynau, mae B mewn metr a mae'n cwestiwn ni mewn unedau ni mewn centimetr. Felly byddwch yn ofalus. Boed i H centimetr fod taldra gyraff nesaf o'r math yma i gael ei weld. Felly mae H a dosraniad normal 505 a 650 yw'r amrywiad. Yr amrywiad yw hwn, mae angen cymryd ail isradd ar gyfer y gwiriau safonol. Felly gwiriau safonol yn 25.495 gyda ni. Dyna ni. Felly y ddau yna. Ni angen rhan A bod y taldra yn fwy na 492. Felly ni angen gwerth ucha ar gyfer hwn. A mae gwerth ucha yn mynd i fod yn mew plus 5 sigma, sef 505 plus 5 lluosi 25.495, a ni'n cael 632.5, neu rhywbeth yn fwy. Felly, ni angen H yn fwy na 492, ni'n mynd i ddod i H rhwng 492 a 632.5. A ni'n cael gwerth yna allan. Cofiwch bod chi'n gwirio'r rhain ar eich cyfrifiannau lle chi gwneud siwr bod chi'n gwybod sut mae'r ffwythiant yn gweithio. B. Bydd y taldra'r oedolyn gyraff nesaf yn cael ei weld yn 5.3 metr i'r 0.1 metr agosa. Felly, nôl i centimetrau, felly 530 centimetr, 0.1 metr yw 10 centimetr agosa. Felly, i'r 10 centimetr agosa, ni angen mynd 5 centimetr bob ochr i wneud siwr bod yn gwerth ni mewn. I'r 10 centimetr agosa, ni'n mynd i weithio rhwng y ddau yna. Felly, taldra yn mynd i fod yn 5.3 metr i'r 0.1 metr agosa. Tebygolrwydd hwnna yn mynd i fod y tebygolrwydd bod H rhwng y ddau rhif yna, a ni'n cael 0.0967
yn dod allan. Gwaith i chi, 2 gwestiwn fach. Mae taldra 20 blanhigyn wedi 3 mis o dyfiant, planhigyn newydd blannu. Wedi 3 mis o dyfiant, wedi dosrannu norma gyda chymydr 12 ac amrywiant 2.25 cm². Darganfyddwch tebygolrwydd bydd yr egin blanhigyn a ddewiswyd ar hap wedi 3 mis o dyfiant yn fwy na 15 cm, llai na 12.75 rhwng 10 a 15 cm. Darganfyddwch hefyd y taldra bydd dim ond 1 y cant o'r blanhigion, egin blanhigion, yn fwy nag ef wedi 3 mis o dyfiant. Mae'r atebion yn dod nes ymlaen, felly fi'n mynd i orffen darllen o, daliwch i'r fideo a wedyn gallwch chi drial nhw cyn bod chi'n edrych ar yr atebion. 2. Gall yr amseroedd a gymerir gan gymudwr i deithio i'r gwaith yn ystod yr haf gael ei modelu gan y dosraniad norma gyda chymydr 47 munud a gwiriad safonol 6.2 munud. Cyfrifwch y tebygolrwydd bydd ei hamser teithio yn fwy na 45 munud, 58 funed i'r funed agosa a wedyn union 58 munud. So meddylwch chi am yr un ola yma. Felly daliwch y fideo achos mae'r atebion yn dilyn nawr. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.